Di lautan beku Arktik dan Antartika, para peneliti sering mendengar suara aneh yang menyerupai nyanyian atau siulan. Suara ini tidak berasal dari hewan laut, melainkan dari es lautan itu sendiri. Fenomena ini yang dikenal sebagai nyanyian es adalah hasil dari interaksi kompleks antara suhu, tekanan, dan struktur es. Ketika suhu udara di atas es laut berubah, es akan mengembang dan menyusut. Perubahan ini menciptakan retakan-retakan kecil dan gesekan antara lempengan-lempengan es. Gesekan ini menghasilkan gelombang getaran yang merambat melalui air dan es, mirip seperti senar gitar yang dipetik. Getaran inilah yang menciptakan suara nyanyian yang dapat dideteksi oleh mikrofon bawah air atau hidrofon. Para ilmuwan menggunakan suara-suara ini untuk memantau kesehatan dan pergerakan lapisan es, memberikan petunjuk penting tentang dampak perubahan iklim global. Namun, twist yang paling menarik adalah, nyanyian es ini tidak hanya suara acak. Pola frekuensi suara yang dihasilkan dapat bervariasi tergantung pada ketebalan es, kekuatannya, dan kecepatan angin. Jadi, setiap nyanyian adalah sebuah lagu unik yang menceritakan kondisi fisik dari es itu sendiri. Fenomena ini adalah pengingat bahwa di balik kesunyian dan kehampaan yang kita bayangkan, alam memiliki cara untuk berkomunikasi dan memberikan petunjuk asalkan kita tahu cara mendengarkannya.